dewch i gweld ni dy Sadwrn yma yn Llangefni am 10, Biwmaris am 11, Bangor hanner awr wedi 1 a Caernarfon am 3. Da ni werth i'n gweld. So dwi wedi cael y cyfle heddiw i ddod mewn i weld cyfanwaith y criw Theatr Ieuenctid Môn ar gyfer y gwaith Stryd Theatr ac mae'n gret gweld y criw Amrant wedi arwain mor dda i greu rhywbeth rili arloesol, ffraeth a doniol efo'r bobl ifanc yma. Nes i weithio efo criw Amrant a mentora nhw a datblygu sgiliau ddywysiedig nhw a mae'n gret gweld nhw rhannu y sgiliau yna efo'r bobl ifanc yma a da chi in for a treat weekend yma. Felly mae gennym ni ddiwrnod i fynd wan tan y perfformiad a mae'r criw yn edrych ymlaen yn ofnadwy i perfformio. Da ni gyd yn barod. Felly os da chi yn y cyffiniau fory, gnewch yn siŵr bod chi'n dod draw i'n gweld ni.